Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita kat impatulod. Ti pagaman nagpailingad itinagan adjana. Manipod syudad ti Bagyo. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Kaya't kumamat nga ibinglay ti kapadasak iti biag. Tabarang makaibati ti basit nga adal, kadag iti padak adumdumngeg. Buano papagayam, intay tinggan ti pakasaritaan ni Jana. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Nakaragragsakan ita ka nito, Jana, love. Ngamin, kadwa ka manan nga agpaspasya dito'y parke. Ura siyak mat, Lander, love. Maragsakan ak unay, gaputag kadwata manin ita. Kat uray dida kahit dagiti dadakkel mo aparakan ka. Ipatag kanto iti awan patinggana. Agyaman ak iti panagayat mo kanya, love. Kat ikarig nga aramidag ti amin, tapno ilaban ko ti ayan-ayat ta. Agyaman ak no kasta, Lander. Diyak ngamin maaklon no bilang tadumteng to ti panawan. Ayadayo da kakanyak dagiti dadakkel mo. Di mo pa'y lapanunutan day tabanag. May kakitin. Ituloy tati agpagnapag na dito'y parke. Nanang, tatang, ada akon. Naimbag amalamyo. Kastamot kan ka, anak ko. Bala, agtugaw ka pa'y anak ko. Aginana ka pa'y sakbay nga umunig ka dita silid mau. Makabanugmat nga minti agpagnapag na ijay parke. Ngam pa'y kasta, nakarakragsakak. Madlaw nga raw da naragsak ka unay anak. Wan ka ron, anak ko. Naranyag tarupa, masimmang pahit. Naragsakak at talaga, nanang, tatang. Gaputa mariknak ti kinapatag ko kan ni Lander. Amok nga awan to apulos ti makapagsina kada kami. Gaputa agpimpin natag kan agin inayat kami adwa. Mamati ak nga uray dagiti dadakkel na kat kabailan na atum nga rin para kanyak. Mamati akmet iti dayta anak ko. Ang masapul lata nakasagana ka, kadag iti mabalin ang mapasamak iti masakbayan. Ne, da kayo matgayam, Sir Mando. Umunag kayo Tadita ti pagsasaritaan tayo. Saan na masapol? Diyak kaya ti sumrak di tabalayo. Angam anya ka di ti gagara yung, sir. Anya ti maipahi ko kada kayo. Idiretso kundi kayat kung ay baga. Manuti ka sa pulam agatad, tapno aday wam ni Lander nga anak ko. Anya ka din dahi nga ibagbagayo, sir. Di ka nagpangina. Ala, ibagamon, no manuti katukad mo agatad, tapno maitad ko adagos. Lading itak, sir. Ngam saan tong amagatadan ti panagayat ko iti anak yo. Nakapanaw ka din ti aman ni Lander anak ko. Wen tatang, pimanaw kalpasan ti pananginsulto na kanyak. Ay, wan, anak ko. Nanggagmi amin ka ni tatang mo dagitim bagbagana kan ka. Ay na, no di naklalinapdan ni nanang mao. Ang mga nutinutupakon day di atao. Unamlan awan kasapulan na iti sabali atao. Gapo iti kasdya pa nagsasauna. Agkalma ka kadilaang lakay. Awan maganab mo, nututupam tikas dya klasin ti tao. Husto ni nanang, tatang. Bye-bye anyulatan. Tinapatag, saan na tayo adangran? Kabaila ka palabasan dagiti amin nga ibagana. Maiga po manlakan ni Lander, anubyo. Ala, Jana, agukis ka kadagiti pinuros ko abunga ti mangga. Manganta, kabayatan ti panagis istoryata. When Vina, ay na, nakaayat dagiti bunga ti manggayo. Nagdadakkel. Huh. Aguray ka man,
friend. Umis-isam ka iti kunam. Ngam, madlaw mo ta nagsangsangit ka. Apay, anya tinapasamak? Nagrigat ti sasaada. Vina. Nagrigat gayam ti marigrigat laang. Ha? Saan ang may bagay itibak na ang akas iti pamilya Dalander? Apay ka di. Ipalawag mo man kanyak, no apay akasta, dagiti ibagbagam. Pakawan na ko madyana. Ngam imayak ita dito'y balayo. Tapno umayak agpakada. Anya, sa dino ti papanam. Yada-yuda ka kadin kadagiti dadakkel kan kakabsat mo kanyak. Day tati agpeso dyana. Kat awan Apolos ti maaramidak. Naturay unay ti pamilyak. Kat jak kayat nga adda mairamraman asabali a tao. Sungag tong palaklatan iti kayat da. Ngam, agkita tanto ka di pay. Day tati jak masumbatan dyana. Panawon tula sigurong ti makasumbat no agkita tantupay. Ngumikarik. Agsubli akto ditoy. Barang maituloy tantumot lang ti ayan-ayat ta. Anyan. Nagsakit dahi ti anagbanagan ti ayan-ayat ta, Lander. Nagsakit. Wala. Gusto na na panagsangsangit mo, anak ko. Ang mga numakapanakas kan ka tinalabas a panagladingit. Nagsakit, nanang. Impagarup ko nooan to Apolos ti makapagsinag kada kami kanilander. Ngam inya dayo dalat ta kanyag. Nagulpit da. Maawatan mitirik na, anak ko. Masapul nga agbalin ka kumaan na tibker. Masapul nga awatam ti kastoy na pasamak. Nalabait at na pinpintas a plano ti Diyos para kada kayo. Iso na pasamak ti kasjay. Talaga kit di anaturay ti pamilya ni Lander, tatang. Napaidam da. Jana, friend. Rumor ka kumamod dito sled mo. Agkulkulong ka matlatan dito eh. Uy, agaliwaksay ka mat Kasanungay, makalipat ka no kasta. Nagsakit nga min, Vina. Ipatpatid ko na ni Lander. Ngap inya dayudan kanyak. Tsaka mo, no agkita kaming tupay, wano saanan. No talaga ada kayo ti agkagasat ka ni Lander. Agsabat kat agsabat tulat ti dalan nyo adwa. Tsaka mo, ngam iti sitwasyon mi. Ada yun ang mapasamak ti kasta. Jana, di ka nagsangit akasta. Di ka agpulkok latan dito eh. Ituloy mo ti biyag mo. Nga oray awanan dito ni Lander. Antoy, anak ko. Ang kapi kapay, kabayatan ti panaglutlutok iti pangarbusaran tayaw. Agyaman nanang. Nay, unay day tanasan na ay. Abay, anak ka di parikot mau. Unaw, malagip mo lata ni Lander nga aging gaita. Husto kayo, nanang. Diyak lata maiwaksi ni Lander dito pusok. Nga oray medyo nabayagan nga awan komunikasyon mi. Diyak mailibak nga aging gaita. Iso pala ang tilinaon ti pusok. Kunak tupay kahit. Madlaw nga minday ta kadagiti tigtignay mo.
Ang pangaasim ko, anak ko. Manglipat kan. Di mo pagrikusan latakan ni Lander ti biyag mo. Ilukat mo manan day tapusom. Agayat ka manan. Anya ka mo dun, friend. Apay nga pinabainam ni Rex. Kaya't nakalaang mat nga itulod iti balayo. Saan ka di? Saan lang nga kasjay ti intention na, Vina? Isa pasensya kan no inaramid ko ti kasjay iti gayam mo. Anya ti kayat mo asawan? Nagdaton kanyak ni Rex. Ngamjak kaya tamang namnama. Isuan na saysaya at laang no pabainag. Tapno maibaw ing iti sabali ti panagayat na. Kaya't ka di asawan day ta? Ani pa ilaang Lander ti adda di tapuso? Husto ka, friend. Kat din to agbaliw dayta. Agkita kami man wano saanan. Ison tulat ti ayatak iti tong palbiyag ko. Anya? Ala, isardeng ta na pagsaritaan day tabanag. Agawit takit din. Sana bale, naka-time out tamutan. Sir Mando, adda kayon dito Pilipinas. Uwan iya. Ada kami na. Umay ka, sumurot ka kanya. Kaya't nakamakita ni Lander nga anak ko. Pudno nga adamot ni Lander, sir. Uwan, puno. Alahintan. Mapantay ti ayan ni Lander. Kaya't nakalaunay na makita ti anak ko. Sige, mapantayin, sir. Kaya't ko launayin ang makita kan makasarita ni Lander. Kailiw ko ni Lander. Sana pudno ti makit-kita kita. Apay ang may sakamata na bangkay, Lander. Pudno nagsubli ka. Ngam di tamatan makapagsarita, Apulos. Natay kamatan, Lander. Nagsakit na ito yan napasamak. Pakawanan na kami iti pamilya dyan. Iya. Nagbalin kami atubay iti ayan ayat yu iti anak ko. Ngam kasano anapasamag ti kastoy, sir. Apay anatay ni Lander. Sipon inya dayong binaybayan na magtanti bagina. Aging anak kaala iti nakarwa sa kita. Impagarup mino aging bagmatlaeng. Gamsaan matgayam. Di na pulos tinulungan ti bagina. Tapno aging bagkuma. Friend, ingka mataginanan. Awan pa'y pulos turog mo iti manon nga aldaw, apan ang pambantay mo iti bangkay ni Lander. Bay anak latan, Fina. Kaya't ko nga ipapas ni Mang Matmat ka ni Lander. Jagton makita, Apulos, iti unay ka anuman. Maawatan ka, friend. Naman ba nga ginanaka? Ang mga numakapadakas kan ka tinalabas, apan nagladladingit mo. Umahikan, anak ko. Agawin tayon. Datayo laangan ka datatang mo tinabati ditoy. Jak pa'y kaya ti agawin, nanang. Kaya't ko pa'y nga ipapas abantayan ti tanam day di Lander. Nga inay ayat ko launay. Ala, may ampay laang bakit. Sige nga raw anak ka. Kadwain na ka pa'y ditaw nga magawid tayon taon inton madamdama tamangan magtudoy tinapigsa. Uwan, tatang. Lander.
Nagsakit launay daytoy ang nagbanagan ti ayan-ayat na. Oray saan kalakumahan ang nagaw-awid dito Pilipinas. Basta saan ka, anatay. Ha? Sir Mando? Wen Jana iya. Ada kita. Gaputa kayat ko nga ulitan. Ti agkid daw iti pamakawan. Kayat ko lang ngay baga. Apulos at di nakanalipatan ti anak ko. Nagbalin lang amin na natangkan ti puso mi. Sir Mando, di yun panunutan day tabanag. Di kay agdanag. Sana ka nagimula iti sakit tinakam kada kayo. Talaga nasayaan ka, tao. Kat ada kita. Tapnuitan ko kan ka dagito ya papeles. Anya dagita ang papeles, sir. Patgag ti maudi akid daw ti anak ko. Itad ko kan ka dagiti negosyo. Anapundar na. Umanay dahitoy. Tapno pangrugyam. Anya, Iya. Di mo ko mapagkadkadan dahitoy abanag. Sulangan dahitoy ti pamuspusan. Tapno makabawi kami. Iti day dilander nga anak ko. nakas agyaman aklaunay, sir. Kat ikarig. Aywanak anaimbag ti italak yung anegosyo kanya. Aging gaita, nilatalander ti ay ayatek, Mr. Lonely. Ket kunaek analabit saan akon nga agayat pay. Nang runa pay nga rod, ta siya kon ti mangimatmaton kadagiti negosyo nga impaima day dilander kanyat. Tuy pagayam mo, Jana. Agyaman pagayam Jana iti daytoy apakasaritaam aket ala. Adamin ken ka apangedeng. Nukunam adi kan agayat pay. Kat ituloy mo nga rod nga aywanan ti negosyo nga impaima ken ka day dilander. Kat padurasam para iti pagsayaatam. Bueno papagayam, ditan ti nagpatinggaan ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Jana. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Brian Agustin. Kaniti madireksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.